Horas marihita sa luhut na. Di hamuak kadamang doho dainang, manang di dia pe hamu maringanan. Tangyang nami toktong mahamu di bagasan hahipason, dohot pangaramotyon ni Tuhata Jesus Kristus. Adorak suta paradi hata ni Tuhata jumulu mahita martangyang. Dame ni debata na sumurung sian sa luhut na roha, ima mangaramoti ati-ati dohot pikiran mo nabi, di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hata ni Tuhata nagabi jamita di parningotan ari hananay ni Tuhan Yesus dari Kamis 26 Mei 2022, ima hata ni Tuhata na tersurat di ulau ni Apostel bidusada, mamukasian ayat onom rodi ayat 10 sada, dohot topik gabi sitidang ini Kristus tu sadok portibion, menjadi saksi Kristus sampai ke ujung bumi. Hujahama dihita, sonoma hata ni Tuhata. Laos disukun akana pungui may bana, akanin nama. Pajongjongom mo ma saunaria li Tuhan harajauni di Israel. Alainin nama madok na sida. Dang rodi hamui, uboto taon naman ang obas na. Nabinuhul niya may guru dihuaso na sabing. Alay jalo muna do haguguon nito di porbadia na songgop tuhamu. Gabi sitidangi kumahamu di Jerusalem, doho di sadok Judea, doho di Samaria, sahat ro di ujung ni tanoon. Jadi dung didok songoni tarhicak maibana di panokno tinasida. Dungi di holipi obuni maibana sia julu ni mata nasida. Dinati nulutur nasida do peibana na lahui tu gijang, nunga jongjong di labung nasida dua halak parulos na marlinang-linang. Kana madok, hamu halak Galilea, ahama say jongjok kamu mamerengi do pak gijang. Anggu Jesusi na tarhicat siya labung muna tu banua gijangi, narodi bana sugut, songon nani ida muna ibana laho do pak banua gijangi. Ima hata ni Tuhata. Gabi sitidangik kumahamu. Ima didok Jesus tuah kasih sianai adorak sotar hicat manang adorak somanaik ibana tu banua gijang. Songo dia do molo didok gabi sitidang ini Kristus. Gabi sitidang ini Kristus totudak sukup holan nama maritahon dohot makatahon sabing taringot tu Kristusi. Napeting nunga nihatahon, napeting nunga binaritahon, nunga pinasahat ninna rupani. Gabi sitidang ini Kristus dak sukup holan nama maritahon hata ni Tuhani. Majamitaho Jesus namate jala na mula mangulu siyan namate. Alay lubi siyanido pe bolo didok gabi sitidang ini Kristus. Gabi sitidang ini Kristus totu patuduhon ngulu ni Kristusi di bagasan nguluta. Patuduhon pangalaho manang sifat ni Kristusi di bagasan nguluta. Ido lapatan ni sitidang ini Kristus anggua pala natumakas. Jala ido kesaksian anggua pala natumoho natumakas. Gabi si ihuton bugas ni Kristusi. Ayang guholan na mamarita hudo gudang dunabui. Isi huruhan na subui madok anggo di pasta purumi tarehon nang na sabaribay. Jala anggo dibuat ulosmu unang jua nang baju-bajum. Isi na subui madohiate. Alay jua majo di pasta hurum munay. Moloso di balos samu. Justru gabe dohonon ni halak dohamu na oto. Oto may. Dang mangalo hapi nga di pastapi. Danin na do. Ang guaw songoni hupastap ninna muse. Jangan dicoba-coba menampar. Jangan coba-coba bikin sakit hati. Satu kali kau sakiti hati ini masih kumaafkan. 2 kali kau sakiti hati ini juga kumaafkan. Tapi jangan kau coba 3 kali. Jangan. Jangan. Danin na pare deido
Isesian hitaon napasobuhon halak mabuat ulos na. Mulu tabereng do dibuat, pasti talapor tu polisi. Enak aja ngambil sembarangan. Haru dia pangidura, belum tentu talean bukan? Unang hamu holsoan ninna, hape holso na manaubalga. Unang hamu mabiar ninna, hape ibana manaubiar. Hamu kadongan asamolo didok gabe sitidang ini Kristus, dang dosi songon na bersaksi di pengadilan. Anggo bersaksi di pengadilan tujuanna holan na naing meluruskan dohot mangalehon informasi na sa jelas-jelas na do manang pabuahon hasitongan ni beritai. Alai gabe sitidang ini Kristus naing patuduhono tangulu ni Kristus di bagasan nguluta. Ima parasinganna. Memperlihatkan gaya hidup Yesus di dalam hidup kita. Gaya hidup Yesus menjadi gaya hidup kita. Gabe sitidangiku mahamu ninna Jesus tuah kasisiana. Suaksoni nang tuhita di bagasat tikion. Alani ikut talapati do parsuru ni Jesus tu pangatusion nai baru. Memaknai secara baru. Memang tohode kon berita honota berita naulii, ikut jamita honota dui ditiki naune, dohok nasoune. Merjamita secara ya di parmingguan nang di partangyangan nauli mai. Alai tadok nakiningan tak sukup holas songoni. Bentuk ni pamarita honotai radak suku be holan na marjamita di langgatan. Panidangyota tumakas namai marhite ngulu si ganupari. Jamita na dihanguluhon dohot ngulu na di jamitahon. Akaido nagabisi tidang ini Kristus. Adong mabinereng di media sosiali merbadai madua ina-ina. Na tua-tua tu ina na poso. Ditikina merbadai na sida masih padohan hata nabi matto. Badang bi marada bikiyon. Mangalupati mapinahas siya pamangan na sida na dua. Jala marlapu-lapu kotoram mamuse. Ro inatta na sada madok tu inatta na sada nai. Baby do ho ninna. Ho do baby ninna inatta na serenai muse mangalusi. Ina te do ho ninna. Ho do ina te ninna muse mangalusi. So monima na sida rupa ni marbadai. Pokok na marlapu-lapu kotoram ma. Hape salip do dirukung nai. Salip do sibong na. Hape akahata na kotor haruar sian pamangan na. Saibuhama akajol masisongoni gabe saksi ni Kristus. Gabe sitidang ini Kristus. Pangalahon ape sositiruon. Hata na haruar sian pamangan na pe akahata na kotor do. Hata nitu hata madok saitong malabok hata muna songon na siniraan. Asa boto omuna alus na patut tu ganup jolma. Deido didok di kulus patay autonomi. Hamuh kadongan sahapor siaon. Gabi sitidang ini Kristus tugas nihita sudidui akan naporsea di Tuhani. Di boto Tuhani do pabuadang ulaw na mura noni. Ulaw na duduk-dui. Mardumutusi madidok Jesus tu akasisian na. Jalo omuna do haguguon ni todi porbadia na songgop Tuhamu. Molo didok disi haguguon kuasa di hata Indonesia, molo di hata Junanina, Dunamin,
manangsian hata dinamis, na marlapatan daya, kesanggupan, kemampuan. Lapatan na gugu nito di purbadiay ma na memberdayakan akasisiani tu ulaw na pinasaha ni Tuhani. Gugu nito di purbadiay ma na menyanggupkan dohot na memampukan na sida. Laus gugu nito di purbadiay do nang si jalo otta nuaeng patuluson ulaw ta gabe sitidang ini Kristusi. Kalau kemudian kita sanggup, kita tidak boleh besar kepala. Kesanggupan itu bukanlah prestasi kita, melainkan prestasi Roh Kudus. Kita sendiri tetap lemah. Namun justru karena kita lemah, Roh Kudus memberi daya kepada kita. Seperti kata Tuhan yang diakui Paulus, cukuplah kasih karuniaku bagimu. Sebab justru dalam kelemahanlah kuasaku menjadi sempurna. Ninna di 2 Korintus 12 ayat siai. Atong gabi sitidang ini Kristusi mahita di purtibion. Jalata jalo magugus ya Tuhani marhite todi purbadia. Amin martangiang mahita. Muliate madiho Tuhan dihatapno kubigi hami. Pasu-pasuhom mai jala paurat to di bagasan rohanami bi. Asa di perbuihok katamia ka perbue na denggan perbue na tonggi. Di bagasan Yesus Kristus martangiak kami tuho. Amin.